Paraleipomeno 2, pene 30. E pāta rahi tei poro-haere-hia i te faʻaue a Hezekia ra. ʻUa tono aʻera Hezekia i te veʻa ia Iseraela, e ia Iuda atoʻa, e ʻua pāpaʻi i te reta ia Eferaima rāua ʻo Manase, e haere mai rātou i te fare o Iehova i Ierusalema, e haʻapaʻo i te pāta a te Atua o Iseraela, a Iehova. ʻUa oti hoʻi te ʻōpuahia e te ariʻi, e te huiraʻatira, e te ʻāmuiraʻa atoʻa i Ierusalema, e haʻapaʻo i taua pāta ra, ʻia tae i te piti o te marama. ʻAita aʻera hoʻi e tiʻa ia rātou ʻia haʻapaʻo i reira, nō te mea ʻaita i haʻamoʻa-maitaʻi-hia te feiā tahuʻa, ʻaita hoʻi i hope maitaʻi mai te mau taʻata i Ierusalema. Tiʻa maitaʻi aʻera taua parau ra i te ariʻi e te ʻāmuiraʻa atoʻa ra. ʻUa ʻōpua aʻera rātou e poro haere ia Iseraela atoʻa ra, i Beereseba e tae noa atu i Dana ra, e haere mai rātou e haʻapaʻo i te pāta nā te Atua o Iseraela nā Iehova, i Ierusalema ra. ʻAita hoʻi rātou i haʻapaʻo i te faʻaʻitehia mai, inaha noa nei. ʻUa haere ihora te mau veʻa mā te reta nā te ariʻi e nā te huiraʻatira, e ʻati noa aʻe Iseraela e Iuda atoʻa ra, mā te parau a te ariʻi i te nāʻōraʻa atu ē: E te mau tamariʻi a Iseraela ē, e fāriu mai ia Iehova, te Atua o Aberahama, e nō Isaaka, e nō Iseraela. E nāna e fāriu mai ia ʻoutou, i tei ora i te rima o te hui ariʻi o Asura. ʻEiaha hoʻi ʻoutou ʻia faito i tō ʻoutou mau metua, e tō ʻoutou mau taeaʻe, ʻo tei rave i te hara i te Atua o tō rātou mau metua ia Iehova, i faʻaruʻe ai ʻoia ia rātou ʻia pau roa, tā ʻoutou hoʻi e ʻite na. E tēnā na, ʻeiaha ʻoutou e faʻaʻetaʻeta mai tō ʻoutou mau metua ra. E auraro mai ʻoutou ia Iehova, ʻa tomo ai i tāna vāhi moʻa, i haʻamoʻa-roa-hia e ana ra, ʻa haʻamori ai i tō ʻoutou Atua ia Iehova, ʻia faʻafāriu ʻē hoʻi ʻoia i tāna riri rahi ia ʻoutou. ʻUa fāriu mai hoʻi ʻoutou ia Iehova, e arohahia mai tō ʻoutou mau taeaʻe, e tō ʻoutou mau tamariʻi, e te feiā i tītī ai rātou ra, e tae faʻahou mai hoʻi rātou i te fenua. E hāmani maitaʻi rahi hoʻi tō te Atua tō Iehova e te aroha rahi, e ʻore hoʻi ʻoia e fāriu ʻē i tōna mata ia tātou, ʻia fāriu mai ʻoutou iāna. ʻUa haere ihora taua nā veʻa ra, i terā ʻoire, i terā ʻoire, nā te fenua ra o Eferaima e Manase, e tae noa atu ra i Zebuluna. ʻUa ʻatahia mai rā rātou, e ʻua tāhito mai ra. ʻO te tahi pae ra o Asera, e tō Manase ra, e tō Zebuluna, ʻua faʻahaehaʻa maite ia, e ʻua haere mai ra i Ierusalema. ʻĀreʻa ʻo Iuda, ʻua hōroʻa mai te rima o te Atua i te ʻāʻau hōʻē, i te haʻapaʻo i te parau a te ariʻi, e tā te huiraʻatira, tā Iehova hoʻi i parau mai ra. E feiā rahi tei tae mai i Ierusalema e haʻapaʻo i te ʻōroʻa i te māʻa faʻahōpue ʻore, i te piti o te marama, e ʻāmuiraʻa rahi. ʻUa tiʻa aʻera rātou, ʻua rave, e ʻua hōpoi ʻē atu ra i te mau fata i Ierusalema, e te mau fata mea noʻanoʻa atoʻa, ʻua hōpoi ʻē atu ra, e ʻua faʻaruʻe i raro i te pape ra o Kiterona. E tae aʻera i te mahana 14 ra i te marama piti, i pātia ai rātou i te pāta. Haʻamā aʻera te mau tahuʻa e te mau ʻāti Levi, e ʻua haʻamoʻa ihora ia rātou iho, e ʻua hōpoi mai i te tūtia tāauahi i roto i te fare o Iehova. ʻUa tiʻa noa mai ra i tō rātou tiʻaraʻa mau, i tei faʻaʻitehia i roto i te ture a te taʻata o te Atua ra a Mōte. ʻUa pīpī atu ra te feiā tahuʻa i te toto i tuʻuhia mai e te ʻāti Levi ra. E feiā rahi hoʻi tō roto i taua ʻāmuiraʻa ra, ʻaita i haʻamoʻahia, i tuʻuhia ai te pātia i te pāta ra i te ʻāti Levi, i te feiā atoʻa, ʻaore i mā ra, ʻaore i haʻamoʻahia nō Iehova. E rave rahi hoʻi te taʻata, tō Eferaima, e tō Manate, tō Itatara, e tō Tepuruna, ʻaita ia i tāmā ia rātou iho. ʻUa ʻamu rā rātou i te pāta, tei ʻore hoʻi e au i tei parauhia mai ra. ʻUa pure rā Hetetia ia rātou, nā ʻō atu ra: Nā te Atua maitaʻi ra, nā Iehova e faʻaʻore mai i te hapa, a te feiā e ʻimi i tō rātou ʻāʻau i te Atua, te Atua o tō rātou mau metua ia Iehova, ʻore noa rātou i te tāmāhia i te tāmā e au i te vāhi moʻa nei. ʻUa faʻaroʻo atu ra Iehova ia Hetetia, e ʻua faʻaʻite aʻera i taua mau taʻata ra. Haʻapaʻo atu ra te tamariʻi a Iteraʻera i tae mai i Ierutarema i te ʻōroʻa māʻa faʻahōpue ʻore ra, mā te ʻoaʻoa rahi, e ruʻi hitu aʻera. ʻUa haʻamaitaʻi te mau ʻāti Revi e te feiā tahuʻa ia Iehova, i terā mahana, i terā mahana, mā te mau mea ʻoto rahi ia Iehova ra. ʻUa parau haʻamāhanahana mai ra Hetetia i te mau ʻāti Revi, i faʻaʻite i te ʻite maitaʻi ia Iehova, e ʻua faʻahope rātou i nā mahana ʻōroʻa e hitu ra, mā te hōpoi i te tūtia nō te maitaʻi, e te fāʻiraʻa atu i te hara i te Atua o tō rātou mau metua, ia Iehova ra. ʻUa ʻōpua atoʻa taua feiā rahi atoʻa ra, e haʻapaʻo ā i nā mahana ʻia hitu mai ā. E ʻua haʻapaʻo hoʻi rātou i taua ʻōroʻa ra e ʻa hitu aʻera hoʻi mahana, mā te ʻoaʻoa. ʻUa hōpoi atu ra hoʻi te ariʻi o Iuta ra ʻo Hetetia i nā puaʻatoro 1000, e nā māmoe hoʻi e 7000 nā te ʻāmuiraʻa. E nā te feiā raʻatira i hōroʻa i nā puaʻatoro 1000, e nā māmoe hoʻi 10% nā te ʻāmuiraʻa. E rave rahi te feiā tahuʻa i haʻamoʻa ia rātou iho. E taua ʻāmuiraʻa i Iuta atoʻa ra, e te mau tahuʻa, e te ʻāti Revi, e te ʻāmuiraʻa nō roto ia Iteraʻera, e te mau taʻata ʻē, mai roto mai i te fenua o Iteraʻera, e tei pārahi atoʻa i Iuta, ʻua ʻoaʻoa atoʻa ia. E ʻoaʻoa rahi tei Ierutarema, mai iā Toromona a Tavita ariʻi nō Iteraʻera mai ā, ʻaita ia e fāito i Ierutarema nei. ʻUa tiʻa mai ra te feiā tahuʻa, te ʻāti Revi, e ʻua faʻaora i te mau taʻata. E ʻua faʻaroʻo mai ra Iehova i tō rātou reo, e ʻua tae roa tā rātou pure i te pārahiraʻa moʻa nōna i te raʻi ra. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.